Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, in this occasion I would like to explain about kind of English test. Kali ini saya mau menerangkan tentang jenis-jenis tes dalam bahasa Inggris. Jadi ada 3 ya, kalau untuk anak SMK itu biasanya ada Viera, TOEIC, dan TOEFL. TOEFL itu nanti levelnya lebih tinggi lagi ketika kalian sudah memasuki universitas. Untuk tes Viera adalah tes yang diselenggarakan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan khusus untuk anak SMK kelas 12, meskipun anak kelas 11 juga boleh ikut, tapi diutamakan untuk kelas 12. Tes Viera terdiri dari 100 soal dari listening dan reading. Itu untuk tes Viera. Levelnya lebih mudah dibandingkan dengan tes TOEIC. Tes TOEIC adalah Test of English for International Communication. Jadi TOEIC itu adalah salah satu jenis tes berbahasa Inggris untuk melatih keterampilan penggunaan bahasa Inggris. Untuk tes TOEIC ada 200 soal, 100 listening dan 100 reading. Dan kemudian untuk tes TOEFL atau Test of English for Foreign Language itu untuk yang kalian mau pergi ke luar negeri atau kalian mau melanjutkan studi di luar negeri ya, terutama. Kemudian jika kalian sudah masuk ke universitas, salah satu syarat yang diterapkan di semua universitas itu menerapkan harus memiliki tes TOEFL dengan standar tertentu. Tentu saja tes TOEFL untuk jurusan bahasa Inggris dan jurusan lainnya berbeda. Itu salah satu syarat kalau kalian mau wisuda ya, itu untuk tes TOEFL, Test of English for Foreign Language. Perbedaannya antara TOEIC dan TOEFL, perbedaannya di materi listening. Kalau materi listening itu di tes TOEIC itu ada describing picture atau photographs, mendeskripsikan gambar, tapi kalau tes TOEFL itu tidak ada. Untuk jumlah soalnya sama 200 soal. Tes TOEIC dan TOEFL itu sama-sama 200 soal ya. Listening comprehension untuk tes listening, untuk tes Viera dan TOEIC. Tes Viera dan TOEIC yang pertama ada photographs, mendeskripsikan gambar. Number 2 question and response. Number 3 conversation, and number 4 short talks. Reading comprehension, incomplete sentences, jadi ada disajikan satu kalimat tapi kalimatnya itu tidak lengkap, dan nanti ada option atau pilihannya, 4 choices, ada 4 pilihan, and you have to choose. Kalian nanti harus memilih A, B, C, or D, antara A, B, C, D itu. Text completion itu nanti ada disajikan sebuah teks bacaan ya, dan ada beberapa kata yang dihilangkan, and you have to fill the blank. Kalian harus mengisi kata yang dihilangkan tersebut. Dan bagian ketiga single or double passage. Jadi nanti di bacaan itu disajikan bacaan, ada yang pendek, ada yang panjang, dan kemudian ada beberapa pertanyaan. Bisa satu bacaan itu 2 pertanyaan, bisa juga dalam one passage consists of 5 questions. Satu bacaan terdiri dari 5 pertanyaan. Ya, semuanya sama dalam bentuk pilihan ganda. Jadi jangan khawatir, tidak ada isai. Tipsnya untuk mengerjakan listening, di bagian photographs, di bagian mendeskripsikan gambar, kalian dengarkan baik-baik, kemudian yang sesuai yang ada di gambar tersebut. Jadi no need to guess, kalian jangan menerka-nerka, oh nanti di sebelah sini ada apa, kemudian akan terjadi apa gitu. Kalau itu terkaan itu nggak bakalan benar. Jadi ya sudah, apa yang kalian lihat itu kalian nanti disuruh mendeskripsikan apa yang sedang terjadi, apa yang ada di gambar tersebut. Jadi fokusnya ada di situ. Dan ketika mengerjakan listening, kalian jangan ngantuk. Kalau kalian ngantuk, udah lewat satu soal, lewat soal berikutnya juga nanti kalian akan aduh apa ya, apa ya gitu. Nanti kalian nggak bisa fokus mengerjakan soal selanjutnya. Itu kalau untuk di sini jangan ngantuk. Apalagi ya, kalau pas mau tes jangan kelaparan, jangan kekenyangan. Artinya perut kalian itu sudah terisi tapi tidak
kekenyangan. Nanti kalau kekenyangan bikin ngantuk, kalau kelaparan nggak bisa fokus gitu ya. Oke, let's see, kita lihat ya. Untuk bagian pertama, photograph. Jadi please describe the picture, kalian harus mendeskripsikan gambar ya. Listening section. In this section of the test, you will have the chance to show how well you understand spoken English. There are 4 parts to this section, with special directions for each part. Part 1. Pictures. Questions 1 to 4. Directions. For each item, there is a picture in your test book and 4 short statements about it on the tape. They are spoken twice and are not written out on your test book, so you must listen carefully. You must choose one statement, A, B, C, or D, that best describes the picture. Then, on your answer, mark your choice. Example: look at the picture and listen to the 4 sentences. Now listen to the 4 statements. A. They're looking out the window. B. They're having a meeting. C. They're eating in the restaurant. D. They're moving the furniture. Let's begin with question number 1. 1. Look at picture number 1. A. The kid is running. B. The kid is taking a bag. C. There are some florists. D. The little girl is standing among the flowers. 2. Look at picture number 2. A. They are writing the letters. B. They are doing some exercises. C. They are taking picture happily. D. They are following flag ceremony. 3. Look at picture number 3. A. They are all women. B. They are having a meeting. C. They are standing outside the meeting room. D. They are bringing mobile phone. Part 2, question and response. Ini disajikan, kalian akan mendengarkan sebuah percakapan singkat antara laki-laki dan perempuan, and then you have to answer the question. Kalian nanti harus menjawab pertanyaan itu. The question and the answer, pertanyaan dan jawaban itu tidak dicetak di dalam buku. Jadi semuanya listening, full listening. Untuk tes TOEIC dan TOEFL itu biasanya untuk part 2, question and response itu optionnya, pilihannya itu hanya sampai C, jadi A, B, and C. Tapi kalau untuk Vera biasanya itu sampai D, A, B, C, D ya, jadi sampai D. Perbedaannya ada di situ. Nah, ini saya kasih contoh dengan tes Vera ya. Jadi ada 4 option, A, B, C, dan D. Part 2. Questions, responses. Questions 4 to 6. Direction. In this part of the test, you will hear questions spoken in English, followed by 3 responses, also spoken in English. The questions and responses will be spoken twice. They will not be printed in your test book, so you must listen carefully to understand what the speakers say. You have to choose the best response to each question. Now listen to a sample question. You will hear, "Could you work until 9 tonight?" You will also hear, A. No, it doesn't work. Number 4. I heard you got the scholarship. "Ah, thanks very much." A. That's too bad. B. That's not too good. C. You don't deserve it.
D. I'm happy to hear that. Now look at number 4, then mark your answer. Number 4. I heard you got the scholarship. Ah, thanks very much. A. That's too bad. B. That's not too good. C. You don't deserve it. D. I'm happy to hear that. Now look at number 4, then mark your answer. Number 5. You did very well on the interview. Thank you. A. I'm glad to hear that. B. I'm sorry to hear that. C. You're wrong to say that. D. You must be pleased to hear that. Now look at number 5, then mark your answer. Number 6. Before we start this meeting, there is an addition to the team I would like you all to meet. Everyone, this is Ryan. Hi, everyone. I'm Ryan. A. I would like to be here. B. Thank you for introducing me. C. Thank you for having me. D. You have heard so much about me. Now look at number 6, then mark your answer. Number 7. Chef Juna, your turkey was brilliant. A. With pleasure. B. I'm glad you liked it. C. It wasn't on the menu. D. That was rude of you to say that. Now look at number 7, then mark your answer. Part 3, Short Conversation. Bagian ketiga dari listening itu adalah percakapan pendek, sama ada percakapan antara laki-laki dan perempuan, agar membedakan mana yang laki-laki dan perempuan gitu ya. Makanya saat ketika membuat soal itu biasanya dibedakan antara laki-laki dan perempuan. Kalau perempuan cuma nanti nggak sulit ya untuk menebak kalian ya. Nah, untuk short conversation, untuk percakapan pendek ini di part 3, di bagian yang ketiga ini, nanti the questions and the options, pertanyaan dan pilihan jawabannya itu print on the book. Jadi dicetak di dalam buku atau di komputer, nanti ditampilkan ya untuk part 3, untuk di bagian ketiga ini. Untuk menjawab short conversation dan yang sebelum tadi question and response itu, kalian fokusnya di second speaker. Jadi pembicara yang kedua itu kalian lebih fokus di situ. Nanti biasanya jawabannya ada yang disampaikan oleh speaker kedua itu tadi. Jadi fokusnya di situ. Kemudian penekanannya di mana? Misalnya di situ ada tentang, kalian lihat soal, kemudian yang ditanyakan tentang, misalnya nih tentang jam, misalnya tentang jam, berarti kalian fokusnya di jam ya, yang kalian dengar angka misalnya mungkin, atau misalnya afternoon, kemudian evening dan yang lainnya, fokusnya di situ. Pertanyaannya, gimana ya kalau saya tidak bisa mendengarkan dengan penuh pertanyaan yang percakapan yang disampaikan itu? Tidak masalah. Kalau kalian tidak mampu mendengarkan semua, ini tadi bicara apa, ini tadi menyampaikan apa, grammarnya seperti apa, ya sudah, kalian fokus apa yang kalian bisa dengarkan di situ ya. Jadi jangan, misalnya kalian sudah diterangkan, sudah diputar tadi percakapannya tersebut, kemudian kalian tadi nggak fokus, tadi ngomong apa ya yang sebelumnya ini, aduh saya nggak dengar, udah abaikan. Kalau kalian terlalu fokus di situ, nanti kalian akan kelewatan. Jadi sama aja, ketika kalian sudah punya masa lalu, jangan terlalu fokus di situ, sudah lupakan, maafkan, kalian fokus ke masa depan. Kira-kira gitu ya. Part 3. Short Conversations. Questions 8 to 10. Direction. In this part of the test, you will hear several short conversations twice. The conversation will not be printed in your test book, so you must listen carefully to understand what the speakers say. In your test book, you will read a question about each conversation.
The question will be followed by 4 answers. You have to choose the best answer to each question and mark it on your answer sheet. Example. You will hear, The driver will meet you at the gate. What kind of car will he be driving? He'll be driving a large black limousine. Hi Luki, Tita wanted me to pass this invoice to you. Is this her invoice or yours? This is hers. She wants you to Number 9. What do you think is the best present for my mom's birthday? I think you should buy her a lovely bed cover. Number 10. Don't you think the bus driver is speeding? Yes, I'm afraid he will endanger the lives of passengers. Would you like to smoke outside? No thanks, I used to smoke until I got a very bad cough last month. Good for you. I am happy that you have a healthier lifestyle now. Part 4 bagian keempat, talks. Ini monolog ya, jadi sendiri yang membaca. Biasanya disajikan nanti passage bacaan atau itinerary, jadwal perjalanan, memo, dan yang lain-lain. Ada bacaan, disajikan bacaan monolog, information, misalnya announcement gitu. Kemudian nanti kalian harus menjawab. Satu bacaan itu 2 soal untuk tes kiranya. Tapi kalau untuk TOEIC dan TOEFL tambah lagi ya, karena kan jumlah soalnya juga 2 kali lipat. Part 4. Questions 12 to 15. Directions. In this part of the test, you will hear several short talks. Each will be spoken twice. They will not be printed in your test book, so you must listen carefully to understand and remember what is said. In your test book, you will read 2 or more questions about each short talk. Each question will be followed by 4 answers. You have to choose the best answer to each question and mark it on your answer sheet. Questions 12 through 13 are based on following procedure text. Hurricanes generally occur in the North Atlantic from May through November, with the peak of hurricane season in September. Only rarely will they occur from December through April, in that part of the season. The main reason for the occurrence of hurricane during this period is that the temperature on the water surface is at its warmest and the humidity at its highest. Of the tropical storms that each year in the North Atlantic, only about 5, on average, are powerful enough to be called hurricanes. To be classified hurricane, a tropical storm must have winds reaching speeds of at least 117 km per hour, but the winds are often much stronger than that. The winds of intense hurricane can easily surpass 240 km per hour. Questions 14 through 15 are based on following announcement text. Announcement. Rules and regulations. For the camping participants. 1. Assemble at the schoolyard on Friday at 6 a.m. and report to the committee. 2. Bring the camping kits needed. 3. Bring food and drinks as well as drugs or medicine. 4. Leave for the camping spot at 6.30 am. 5. Behave well either during the trip or at the camping spot. 6. Make good cooperation with the residents and the surroundings. 7. Keep the environment clean and healthy. 8. Follow the rules and regulations set by the committee. 9. Return to school on Sunday at 4 p.m. Reading comprehension consists of 3 parts, ada 3 bagian ya untuk tes reading membaca. The first one, incomplete sentences, kalimat yang tidak lengkap. Kalian harus mengerjakan satu kalimat, kemudian nanti ada satu kata yang dihilangkan, and then you have to answer. Kalian nanti harus menjawabnya ya, antara A, B, C atau D.
part 2 bagian kedua, text completion. Seperti yang saya sampaikan tadi, ada bacaan dan kalian harus di bacaan itu nanti ada satu kata yang dihilangkan. Nah, kalian harus menjawabnya. Single or double passage, bacaan ya, ini masih sama bacaan, tapi kalian tadi itu dalam satu bacaan ada satu kata yang dihilangkan. Kalau ini bacaannya penuh, kalian bisa membaca dengan penuh, and then you have to answer based on the passage. Kalian nanti harus menjawab sesuai dengan bacaan yang ada di situ. Tips lainnya selain yang sudah saya sampaikan di awal tadi, untuk mengerjakan tes bahasa Inggris ini, tes TOEIC maupun tes TOEFL dan tes VIRA itu, jika kalian masih punya waktu untuk belajar grammar, segeralah belajar grammar karena ini sangat dibutuhkan di tes ini ya. Dan kemudian selain itu, keluasan kosakata kalian luas, kosakata kalian dalam bahasa Inggris itu banyak, itu memudahkan kalian dalam menjawab bahasa Inggris. Dan jangan dianggap beban ketika kalian harus mengerjakan tugas seperti ini, latihan seperti ini. Kalau itu kalian anggap beban, maka kalian akan berpikir negatif. Kalau itu negatif, maka kalian akan cari pelarian. Misalnya begitu dapat pengumuman, oh iya harus mengerjakan tugas ini, bosan, malas dan lain-lain, karena kalian menganggap beban dan kalian akhirnya tidak mengerjakan jalan-jalan kemana gitu ya, hangout dan yang lain-lain. Kembali lagi ketika sudah ditagih lagi jadi beban lagi, akhirnya ditunda-tunda terus, akhirnya numpuk. Jadi ketika ada tugas seperti ini, kemudian ada latihan soal seperti ini, silakan dikerjakan. Apapun orientasi kalian nanti, mau kerja, mau kuliah, ketika kalian mengerjakan sesuatu dengan bersungguh-sungguh, insya Allah kalian akan terbuka jalannya. Begitu ya. Oke, semoga bermanfaat meskipun sedikit ya, ini karena hanya 25 questions, hanya ada 25 pertanyaan ya. Nanti later ya, we will discuss about the answer. Kita akan berdiskusi tentang jawaban dari soal ini. Oke, thank you for your attention. Don't forget to like and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.